Furðudýr vikunar er nagapi. Nagapi heitir á ensku æjæ. Það er skrifað eins og þið sjáum hérna neðst. Þetta er náttdýr sem lifir á Madagaskar. Er með rosalega langan putta sem hann notar til þess að banka í tré og krafsa. Og svo notar hann tennurnar til þess að rífa upp börkin þegar hann er búinn að banka og hlusta eftir lirfum með einhverjum smádýrum undir eða í börkinum. Rífar hann svo upp til þess að ná í það sem hann ætlar að borða. Hann er með rótaropnar tennur líkt og nagdýr sem að vaxa endalaust. Þannig að hann verður að naga. Þannig að vaxa þær bara og verða allt of stórar. Þeir eru sem sagt ekki hópdýr. Þeir þvælast á nóttinni. Og þeir búa sér til hreiður sem þeir skiptast á að nota, hvíla sig. Þegar þeir eru ekkert voða mikið til að vera innan aðra nagapa.